Tere! Nii tore on teid jälle näha. Juhtus üks huvitav asi. Varro Vooglaid avastas ühe mu video. Muidugi tükkaga hiljem, kui see oli juba välja tulnud. Ja mis ta tegi oli see, et ta laadis selle video YouTubest alla. Ta lõikas sellest välja 12 sekundit ainult intro. Ja siis ta postitas selle nagu enda seinale. Ma pean sellele reageerima. Sellepärast, et mida teeb Varro Vooglaid on see, et ta kasutab mind ära oma narratiivi peale surumiseks. Ja seda puhtalt nagu sellepärast, et ta nimetab mind saljaks. Ühes kommentaaris, mis ta veel video alla kirjutas, ta ütleb siukest asja. Mulle näib, et selline asi on mõtekas postrina välja panna inimestele vaatamiseks, et oleks selge, kuidas alatasa teistele sallivust jutlusi pidavad inimesed ise käituvad. Dude. Teeme nüüd Varro niimoodi, ära kleebi mulle külge silti salja, sest et see on inimgrupp, mida mina kindlasti ei esinda. Vaata, see, et ma olen liberast, eks ole, ja see, et ma olen, nagu sina ise ütled, pahempoolne, see ei tähenda seda, et mina peaksin pidama jutlusi nüüd sallimisest. Muidugi, noh, siin on nagu nüüd see märkus, et vaata, enne kui sa affekti seisundis hakkad minu videot oma seinale postitama, siis sa oleksid pidanud kindlasti vaatama minu videot pealkirjaga, kuidas salliv Eesti mitte sallimist toodab. Sest et kui sa oleksid seda videot vaadanud, siis sa oleksid kursis, mida ma arvan sellisest sunnitud arvamisest ja mida ma arvan poliitkorrektsusest. Eks? Sa oleksid pidanud seda tegema, sa oleks pidanud ennast kurssi viima, aga nüüd siin ongi, mina näen, siin on kaks võimalust tegelikult. Esiteks, sa tegelikult tead minu vaadet sellele sallimisele ja poliitkorrektsusele, sa tead seda tegelikult, aga sa ei saa sellele tähelepanu juhtida ja sa ei saa sellest rääkida, sellepärast, et see devalveeriks sinu narratiivi, mida sina pushid. Või teine võimalus, sa oled reaalselt nii loll, et sa tulistasid puusalt. Nüüd siin on see, et ma tean, sa oled haritud mees, sa oled tark mees, nii et ma teen oletuse, et ikkagi siin on tegu sellise tahtliku faktide, noh, ärme sellest nagu räägi, see on valikuline faktide esitamine, nagu teeb sinu uudisteportaal, kus sa oled ka tegev sellele sarnaselt. Aga kui ma eksin, siis jumal ees, sa võid alati mulle alla siia video nagu kommentaari jätta, et ei, mina fakte ei moonuta, ma olin antud päeval lihtsalt lollakas. Väga lihtne. Ja siis sa oled kirjutanud veel siuksese ka selles samas kommentaaris, et ma ei lase ennast sellest vähimalgi määral häirida. Noh, selle valguses on naljakas, et ma su uudiste voos koha leidsin, eks ole. Aga see selleks. Sa ei lase ennast häirida. Tubli. See on väga hea. See näitab just seda, mis mulle meeldib. See näitab seda, et sul on paks nahk. Ja ma ei oska mitte midagi muud öelda. Nii peabki olema. Noh, sest lume helbekesed on ju nõmedad, eks ole. Ja sellised inimesi ongi vaja, sellised paksu nahaga inimesi, kes ei viska kohe siruli, siis kui nagu raske hakkab või keegi midagi ütleb. Väga õige. Selles mõttes nagu kõva. Muidugi, ära lase häirida. Täpselt samamoodi, nagu mina ei lase ennast häirida siis, kui teie midagi lolli ütlete, vaata. Mis ma tahan sulle öelda, kui sa tahad sõdida saljatega, siis lase käia. Tead, võta ette terve salli või Eesti punt, peksanad pilbasteks. Mul on jumala pohui, Varro. Minul on jumala pohui, sest et mina sinna tsumfti, mina sellesse sekti ei kuulu. Ma ei tea. Ja kui sa ikkagi arvad, et ma olen sallija, ma pean jutlust sallimisest. Ei, ma ei pea. Ma toon sulle näite ka. Mine perse. Aga, teate, las nüüd see tõsine osa nüüd jääb, sellepärast, et nüüd on aeg lugeda kommentaare. Lõbutseme natukene. Sellepärast, et noh, miks kommentaare lugeda? Sellepärast, Varro, et näita mulle või ütle mulle, kes on su sõbrad ja ma ütlen, kes sa oled ise, on ju. Esimene kommentaar, Malle Pärn, mul lemmik inimene,
kirjutab vaene õnnetu, kui endal midagi ei ole, siis tuleb teisi sõnnikuga pilduda. Mul on tegelikult üsna, nagu mul ka paar asja on, mul on see arvuti, mul on see mikrofon, mul on asju ühe sõnaga. Ja teises küljest ma ei pillu kedagi sõnnikuga, sõnnik istub laua peal, jumala rahulikult. Kedagi ma ei pillu sellega, millest räägid? Varro Vooglaid kirjutab ise ka see kommentaariks alla, et mu tähelepanu juhiti sellele videole püsitati küsimus, mis ma sellest arvan. Mida ma ikka arvan, asi räägib ise enese eest. See on tegelikult, nüüd on vahele, see on päris hea demagoogiline asi, mida öelda. Ma ei pea midagi ütlema, see räägib enda eest. Ja siis ongi see ütleda, et mitte midagi. Aga, mida ütleb Varro? Selline on ühe pühendunud liberaali ultimatiivne argument. Kuulsid või? See, et sina ennast tutvustad, ütled oma nime ja ütled, et sa oled kaka junn, see on ühe liberaali ultimatiivne argument. Mida vittu sa ajad? Martin Vaher kirjutab infantiilne. Ma olen Martin Vaheri asju lugenud ja see, et ta kirjutab mul infantiilne, see on nii irooniline, et see on täiesti perses. Aga ta lisab veel seda arenguetapist, mil kõik välja heidetega seonduv elevus pakub, võiks sellises vanuses siiski välja kasvada. Mulle ei paku nagu elevust, see jünn, selles mõttes. Sa oled asjades nagu väga valest aru saanud. See, mis sulle tundub, ei ole alati tõene. Jah. Sellest umveltist, et kõik mõtlevad nii nagu mina ja see minu, see on õige. See on tegelikult, see on selline etapp, millest, kuidas sa ütlesid, võiks sellises vanuses siiski välja kasvada. Lea asi kirjutab lihtsalt hale. Kuulsid junn, sa oled lihtsalt hale. Maria Kaljuste kirjutab, ma alguses vaatasin korra. Ma ei tea, mida see tähendab, ma alguses vaatasin korra. Ma panin video käima niimoodi, siis tegi nii. Lihtsalt korra vaatas. Ma alguses vaatasin korra, ei saanud aru, kas kliki anu või lihtsalt peast katki. Peast katki. Sa ära näe vaeva selle asja üle nagu mõtlemisega. Peast katki, nagu jumala seevald selles mõttes. Aga kliki anu ka, sest et me kõik teame, et eestlane YouTube'is fat stacks. Noh, lihtsalt inimene ei tea, millest ta räägib. Täitsa perjuses. No. Varro Vooglaid muidugi vastab tõele kirjutab, et ei kumbki, lihtsalt sallivuse armastus. Kleebib mul uuesti seda sallivuse silti külge. Mis ei ole õige, eks? Ja siis Maria Kaljuste vastab talle niimoodi, et ta tägib ta ära, siis paneb naeru näo. See näeb tänava pildis välja selline, et sa koputad inimesel õla peale. Tanel! Maris ja Uku Lepik kirjutavad, mul oleks küll häbi nii madalale langeda, nõme. Kallis inimene, sinul ja sinu abikaasal on ühine Facebooki konto. Sul ei ole reaalselt mitte kuskile langeda annandeks. See igamene lapsnäitleja on tõesti lihtsalt peast katki ja tema IQ peaks vastama, hinnates talle omast kõnemaneeri ja selle tavapärast sisukust, banaani IQ-le. Ühesõnaga sa ütled mulle, et mulle sama IQ, mis banaanil vä. Selline röst kuulsid vä, täitsa perses. Või samas kompliment banaanile, kas sa ei arva? Toomas on kirjutanud lause, mida on raske lugeda, aga loeme ette. Nõme ikka on, mis on, aga see on ikka väga nõme. Ma saan aru, mida ta tahab öelda. Nõme ikka on, mis ta on, aga nõme on. Ma saan aru, mida sa öelda tahad, aga palk endale toimeta ja vitsida. Pois mine häbene ise veel näitleja. Et ühesõnaga minu töö, minu professioon, mis seisab eraldi minu avalikest sellistest välja ütlemistest, on kuidagi seotud minu arvam. Kuidagi nõukoga taeks sõnud, kui me elame, oskad sa mulle seletada või? Tähte kirjutab, et ei ole sõnu ja siis kirjutab edasi, kuigi tal sõnu ei ole, mis on täiesti absurdne. Mis selle nimi on ja kas ka kuskil ametis? Kuna sa kasutad sõna selle, siis ma eeldan, et sa räägid selle sita junnist. Ta tutvustas ennast, tema nimi on Varro. Tema nimi kirjutatakse kaksis veega, sellepärast, et see siin ei ole Varro Vooglaid, vaid on kaka junn nimega Varro. Täiesti kaks erinevat asja. Ma ei ütle, et Varro Vooglaid on sita junn. See sita junn siin, tema nimi on Varro. See minu kanalil eksisteerib nagu lore. Don't fuck with my lore, eks? Et, ja kas ta on kuskil ametis? Jaa, ta on kanali Märt Koik selline mitteametlik maskott. Jaanus Tutt ütleb, aju hälvik ja kasulik idioot, kas me sellist vaimu eliiti peame järgima? Härra Tutt, mind ei ole vaja järgida.
Ja mina ei ole kunagi nimetanud ennast vaimueliiti. Kui sina tunned, et ma olen vaimueliidi osa, siis aitäh sulle, see on, ma olen väga meelitatud. Aga sa ei pea mind järgima. Tee nii nagu sise tahad selles mõttes. Ma ei ole kuskil palunud, et järgi mind. Need, kes tahavad mind järgida, need järgivad. Aga mul ei ole vaja mingid jüngrid selles mõttes. Karl Tooming kirjutab, eks sellised käsud tulevad korradustraati pidi ülevalt alla ja ma ei imesta kohe mitte üks põrm, kui asja autor on saar isiklikult. Leiti näitle, kes selle hea raha eest ära teeks. Ühesõnaga, meie hulgas on inimene Karl, kes on täiesti veendunud, et Indrek Saar, meie kultuuriminister, helistas mulle ühel hilisel kolmapäeva õhtul, lihtsalt hüpoteetiline kolmapäeva õhtu, ja ütles mulle, et kuule, et äkki sa oled nii hea ja sa teeksid video, kus kohas sa tutvustad oma patja, mis on kakajunni kujuga, ja sa teeksid niimoodi, et ta tutvustab ennast, et ta nimi on Varro ja ta on kakajunn. Selline fucking X-files Illuminati confirmed, et no... Kallis inimene. Ma üldse ei saa aru, mis värk sellega on. See on mõlemal pool. Vasakud ütlevad seda paremate kohta, paremad ütlevad seda vasakute kohta, konservid libede ja libed konservide kohta. Kogu aeg. Alati kui keegi kedagi toetab, siis on kinni makstud. Kuulge, minge perse. Võibolla inimesed ühel hetkel lihtsalt räägivad seda, mida nad tegelikult mõtlevad või arvavad. Kõike, ma saan aru, kapitalistlik maailm, eks ole, aga kõik asjad ei ole ka kinni makstud. Ja nüüd tuleb minu arust Eesti kõige seksikam mees, Markus Järvi. Nolkidel ja nende sõnavõttudel pole mõtet lasta end häirida. See on väga õige, sest et iga kord, kui Markus, sina või Varro teete mingisuguse avaliku pöördumise, siis me nagu väga palju ka ei viitsi nagu sellele tähelepanu pöörata ja ma ei lase ennast häirida sellest. Aitäh soovitusest, aga ma juba kasutan seda. Kord sattusin YouTubes juhuslikult sama mehe peale, kes oli meestetanud terve kommentaari minu kommentaari peale. Vaatasin paar minutit ja panin kinni. Igav hakkas. Julgen väita, et oleksin ise suutnud ennast parodeerida ja kritiseerida palju andekamalt. Aga nüüd sa tegelikult nagu annad mõiste, et sa oled tegelikult täielik loll pea nagu. Sellepärast, et esiteks selles videos ma ei parodeerinud sind. Ma oleksin kasutanud sinuliku kõnemaneeri, sinuliku näoliigutusi, mis on sellised... Noh, ma ei hakka siin parodeerima, et see mõtetu. Ja mis ma oleksin kindlasti teinud? Ma oleksin teinud sellist häält, sest et ühes videos sa teed niimoodi. Igal juhul... Kas me saame siia intervju lõppu? Ma ei parodeerinud sind. Et selles mõttes, et mul on väga kahju, et sa kuidagi nagu selleselt välja lugesid. Aga noh, ilmselt sa ei oska nagu siis tarbida audiovisuaalselt... nagu meediumi väga meediat, vabandust, aga ja kritiseerida andekamalt kas kritiseerimiseks ehk siis tagasiside andmisel kas sellel on, kas siis on vaja olla nagu andekas või kas sa viitad sellele, et nagu kritiseerimine peaks olema selline meelelahutuslik, selle nimi on nagu satiir mina teinud seal nagu väga satiiri, või kas sina oma lapsi kasvatad niimoodi, et kui tuleb poeg ütleb, et Isa. Või vabandust. Lugupeetud perepea. 2+2 on 10. Ja siis sina ütled, oo kallis poeg, hei, hei, hei. Tegelikult on see 4. Jää! Mingi kepi ja kübaraga, teed nii või? Jaan Eensaar kirjutab siukest asja, et näitlejatele see küll au ei tee. Ma ütleksin asju, aga nüüd Varro Vooglaid kirjutas siia alla siukse asja. Selles mõttes olen nõus, et iga professioon võiks kanda hoolt oma maine eest. Näiteks advokatuurist visatakse inimene sellise käitumise korra suure tõenäosusega välja, sest sedasi käitudes kahjustab inimene kogu professiooni mainet. See on õudselt kahju, et teil siis seltskond selline mõnes mõttes nagu korrumpeerund on, et kui keegi nagu teeb lolli nalja või nagu avaldab oma arvamust internetis kuidagi, siis on kohe nagu get the fuck out, sinna ei taha, eks ole. Et see on nagu kummaline tsundft siis, aga samas sa ei saa võrrelda näitlejaid ja advokaate, selles mõttes need on väga erinevad inimesed siiski. Ja teises küljest mina olen tugeval arvamusel sellel, et kui inimene tunneb, et üks inimene rikub ära mingi professiooni mainest on lollakas, nagu selles mõttes, kui kas sa tahad öelda, et sa ei lähe enam teatrisse sellepärast, et minu laual on sita junn. Aga mis me tegelikult natukene häirib, on see, mis edasi kirjutada, on see, et aga pidades silmas, et märkimisväärne osa näitlejatest jookseb rutiinselt laval palja tagumikuga ringi ja teeb muid nilbusi, on vist juba üpris raske
mingi maine kaitsmisest rääkida. Kas sa oleksid hea, saadaksid mulle selle nimekirja, selle, mis on see märkimisväärne osa näitlejates, kes jooksevad rutiinselt palja tagumikuga lava peal ringi? Millest sa räägid? Mis teatris sa käid? Sest et sellised palja perse teatrid ei ole palju tegelikult. Kas sa käid Von Krahlis või? Sa käid vales teatris. Käi sellises teatris, mis on suunatud sinu sihtgrupile siis. Väga lihtne. Ja mis need muud nilbused on? Vaata, kui sa sellist sitta suust välja, siis sa võiksid nagu veid sügavuti minna, et ma saaksin aru, millest sa räägid ka. Mart olen kirjutab, kes see Märt on? Mina küll seda Junni ei tunne. Märt olen mina ja Junn tutvustas ennast videos. Varro postitas klipi, kus kohas see Junni ennast tutvustab ja sa kommenteerid alla, et sa seda Junni ei tunne. Aigar Kaju, kes on patoloogiline nagu kommenteerija Facebookis, kirjutab, et sita onnik kuubis. Kas sa üritad viidata sellele, et siis Varro on sita onnik ja mina olen sita onnik kuubis, et sa siis nagu või sa olen lihtsalt, et mina olen sita onnik kuubis. Ma ei ole sita onnik, ma olen inimene tegelikult. Kõrva tagused tilguvad veel. See on vana hea asi, mida öelda. See on kogu aeg see, et sa oled liiga noor veel. Ma saan aru, millest sa räägid. Kas sa oleksid nii, ütleksid mulle selle vanuse, millal mingi plõks läbi keeb, et ma ei ole enam liiga noor. Ma saan varsti 30, kui vana sina oled. Ja siis loomulikult Aigar postitas pildi, mis on nagu aasta aega vana, sellepärast see pilt kukeboksi spetsialist Märt Koik, mis on hästi nagu halb Photoshop selles mõttes, et mu pilt on kuidagi venitatud seal või võibolla see on meelega tehtud ja siis on seda pilti kuidagi tõlgendatud. Vaadake kindlasti, see on üpis koomiline. Et see on tore, et sa selle pildi tegid, ma loodan, et su Photoshopi skillid on nagu paranenud, ma muidugi su profiili pealt näen, et ilmselt on. Tore, aga tee mini uus pilt. Näiteks ma pakun neile loosungi. Märt Koik, sallijate ja mitte sallijate, mitte sallija. Või mingi sukkune, mingi sügav asi. Kukke boksi spetsialist, mine pers. Karin kirjutab, see on lihtsalt labane ja mage. Jah, ma olen nõus. By design. Roland Tõnisson lisab, et eks iga inimene annab endast välja selle, mis tema endas peitub. Ilmselt see viidad sitale siis, jah. Sest et kui see on inimese, siis peidus ühel hetkel ta annab selle välja, selles räägid või. Olenevad isiklikust tasemest, ega üle oma varju tõesti ei hüppa. Tõesti, üle oma varju on võimalt hüpata. Ja siis Aigar Kaju on ikkagi veel nagu veel affekti seisundi, siis ta lisab, et see hüppab vabalt. Et mina hüppan üle oma varju või, thanks mees. Tühjast kohast võib isegi kilpkonn ka üle hüpata. Kilpkonnad nüüd ei hüppa kindlasti üle tühjast kohast. Kilpkonnad ei ole nagu hüppajad loomad selles mõttes, et... Aivar kirjutab, et see Märt on seriaalis köök koos teise tolguse pedajasega kaks lolli tolgust. Keele toimetajat on vaja esiteks. Aga Lauri pedaja, mitte Lauri pedajas. See on tegelikult on common viga, mida tehakse. Et kui sa kirjutad nagu tolguse pedajaga, mitte pedajasega. Nagu, võibolla sa ajasid, et Priit pedajasega segi. Et ja nagu lisandub siin veel see, et üks sai karistuse avariiga kätte, Lauri, kui sa seda videot vaatad, et sa teaksid, see, et sa olid autoavariis, see oli karistus sulle selle eest, et sa minuga ühes sarjas mängid ja sa oled sellepärast ka tolgus. Lisad, et sa teaksid. Dish Tallinnast kirjutab, et nägin selle noormehe käe vehkimis küll, et kahjuks ei viitsinud audiot sisse lülitada. Jäin ma milleski ilma? Ei jäänud. Kertu kirjutab, aga päriselt, mida Märt valesti ütles, ta rääkis enda Junnist. Näete, mis võid inimene saab aru. See on minu Junn. Mida mõni, mida on Varro. Sass on kirjutanud kaks kommentaari. Esimene kommentaar on selline. Andekuses selle nui vähi puhul küll rääkida ei saa. Seriaalis köök on tegu ühe andetum osatäitjaga. Ma nüüd ei tea, mille alusel sa seda ütled. Ma julgen oletada, et sa ei tea tegelikult nagu näite meisterlikkuse kritisee nagu sellise tagasi sidest. Ma arvan, et sa ei ole kursis sellega. Kui oled, anna mulle teada, kirjuta mulle kindlasti, et mis asi see andekus on. Tegelikult ma võibolla sinu arvates tõesti ei ole andekas, aga selle tingib see, et kuna minu maailmavaade ei ühti absoluutselt sinu omaga ja kuna ma oma kanalis räägin asjadest, mis sulle ei meeldi, siis see rikub sinu jaoks ära minu esituse, sellepärast, et sa ei näe mu rolli, vaid sa näed nagu mind siiski, sest et see on ikkagi minu nägu ja see segab sind, ma arvan, jah.
Aga kui sul on tegelikult olemas haridus vastav näite kunsti alan, et sa oskad mulle üksi pulgi seletada, miks ma olen nii-öelda andetu, siis kindlasti kirjuta mulle. Meil on kindlasti millest rääkida. Ja teine kommentaar, mis Sassi jättis, oli selline. Imestama paneb hoopis see, et näitleja, kavalalt pannud näitleja jutumärkidesse, ilmselt, et veel viidata sellele eelmisele asjale, et Märt kakka junni köögi laual hoiab, järelikult tarbib söögiks. Hashtag järeldus. See on tegelikult padi. See ei ole päris kakajunn. Ma saan aru, sa võibolla tahtsid nalja teha, eks ole. Aga lihtsalt, et sa teaksid, et see on tegelikult ikkagi padi. Et see ei ole päris kakajunn ja ma ei söö pat ju. Lauri kirjutab sellist asja, et heal arvamusel endast vabakasvatuse vili ongi labased. Neil ei kehti mingid reeglid ega piirangud. Tõsi, jah, olen vaba kasvatus, kasutan sõna offer, võibolla see Laurile meeldib, aga mulle kehtivad piirangud ja reeglid, et muidu ma sõidaks autoga asulas 180, käiks, tapaks, vägistaks ja mõrvaks, eks ole, aga ma ei tee sellised asju, sellepärast, et ma olen normaalne inimene, mitte mingi tuss, eks ole, et selles mõttes vaba kasvatusega inimesena ütlen sulle, et sa eksid. Karl Adolf kirjutab seda, et ta ei salli ju sind, Varro Vooglaid. Kus see sallivus on? Näete, mis moodi? Näed, Jünn, näed, mis moodi? Inimene saab asjadest aru. Noh, miks kõik sellised võiks olla? Ja Aigar Kaju, kuna ta on juba mitu korda kommenteerinud ja vastanud teistele, et kogu inge innaga mind nagu võimalikult maa tasa suruda, mis tal absoluutselt ei õnnestu, siis ta lihtsalt kirjutas veel igaks juhuks alle kommenteeri. Rott. lihtsalt, et nagu silmade vahele laraki. Rott. Ja siis Hannes kirjutab seda, et suur sallivuse preester tegi omast arust nalja. Käi vittu, Hannes! Ma ei ole sallivuse preester. Ma juba rääksin ka sellest video alguses. Sallivus ei ole minu teema. Ega selline idikas enne aru saa, kui mõni moslem ta nupu maha nüsib. Millist nupu sa mõtled, see on tegelikult mulle see küsimus. Aga tegelikult ega sa viitad kohe nagu sellele, et ma nagu olen salli ja siis ma sallin kõike moslemeid ja kõik. Ei, kõik moslemid, kes on terroristid, kõik moslemid, kes tapavad inimesi, on nõmedad ja vastikud inimesed. Täpselt samamoodi, nagu on inimesi tapvad kristlased, juudid. Mis iganes fucking religioon, mis iganes fucking inimene teisi inimesi tapab, nõme ja vastik inimene. Ja lõpetuseks oskan ma veel lisada seda, et see sama Aigar, kes on see suur Photoshopi meister ja patoloogiline kommenteeri, siis ta ikkagi käib ja viskib igal asjale like alla, millele võimalik on põhinud selliselt. Et siukene uudis. Jah, näed, lugesime kommentaarid. Õnneks mulle meeldib see, et kui mina teen sellist asja, siis on kohe nagu vaadake, milline inimene, aga sinu enda fucking kommentaariumis on tegelikult laiasastus isegi hullem sõim ja suhtumine. Aga siin on nagu see, et nagu las see olla. See on ju see narrati, mida sa toetad, Varro. On ju nii. Kohtume järgmine kord. Tšau ja for fuck's sake, ma ei ole mingi sallija. Eks? Jõin, lähme kofile. Meil on üks teine junn veel, kellega me peame kohtuma. Kelle nimi on Maa.